ذرني جتون مي ولي جنوديتي ومن خلقت جتون نافي نمان أنومي خنا جيم ربين وحيدا جتون خنين قباتي يأومي أني قباها لانتين جتون يا ربين إيه توكتو ما غيانين أومي نافي نما خنا مي ولي جنوديتي أنومان أوميتي أما ديبي قرآن خي يخجب سيسا أنومان أوميتي قرآن خي يعرب ساسا إيه يوغي تبوتي يعني سينتون وليد من المغيرات يعني يوخيو ومن خلقت جتون نمان أنومي خنا مي ولي جنوديتي وحيدا جتون خبا إسا خنين أومي جودا أبانون بيكمو غسغلا جنة درانو عرب سمي جري چوچ گديتي ايوا تنيفو ما غسغلا واني تي اني فيفو مال إركتة ورما كابيرتي ما قريشي رتي إركتة فيفو جراتو جرا مين فيسا كان ولي غنوديت وجال تلو خاين ساغوري جيما مالا ممدودا وري باي ربي نوري تخن جنم مويسا قابينيا ابيسا قابينيا غدادا ايوا وبنين شهودا يجون ilmaan isa bira jiraatan ammas ilmaan hortee sibira biyya bira fagaachuun baka baay'ee waan nama rifachiisa takka kun imma jarri isuma bira jiraatan laan isaan marsanii inumaa makka keessatti ilmaan torba qabaa jaan xaa'ifi akkasuma ilmaan 5 qaba walirra hogaafinne ilmaan meeqa ilmaan 12 ilmaan dhiiraa qofa 12 qabaa jaan yoo wabaniina ilmaan dhiiraa shuhuudan khaysaa wajjin bakka caayaa hunda dhaqan ittiin dhaadata isa cinaa dhaabbatanii wamahattu lahu qaninan isa ballise basattu jechuma tamhiidan jechuun ballisuu qaninan balliseef kennaa keessatti jechuun magaa mahadiin silaamaa jechuudha siree jechuudha magaa saniifuu inni kunis qabeenyi isaatis akkuma siree sanitti walirratti ol kuufame baay'atee jira meenaa fi nama kana wali gannu dhiisi je summa yaxma'u jechuun duuba kajeelu kana booda anaziid jechuun isaatti dabaluu kajeela lalama maal dhiisee quraanatti amanuu dhiisee يا رب جنة آخرني ديسه عذاب دوران باسي ديسه الدنيا مبرباد ما سيسه خانة جت لولو غرسي سابر أما كذي مالي فكين يا فتي منا ما يوفر التلان نمني جبان توكو يو إفا ما نته مال جامي نجدين سين أكان أنغرو غرتاي كودا خانة جتون كوني زاج مال سوداتي سامله وان براتي إسا جب يجوم يتما إف براتي جب ما نمتيجي كذي eega ibiratti an nama jabaa jee yaadu tu yemmayni qureeshi biratti nama jaba nama qabeenya qabu abbaa qabeenyaati cima waan jaanii yaadaniif meena way isaan cima jaan kana kaanon godhu garta naafi isa wali gaddiisee ujee bar summa yatama uduuba kakajeelu anaziida isaaf itti dabaluu qabeenya dila kana gubbaadhaan kallaa jechuun hini da'u innahu kaana bar inni kunni ta'e li'aayaatinaa jechuun ayatoota quraana keenyaa aniidan jechuun didaa ta'e bar yookiin mormaa jechuudha inaada jechuun haqa tokko dogartuu fudhachuu diduu jan sa'uriiquu jechuun ganaan isa dirqa isaan gidduu ta'a sa'uudaa jechuun adaba cimaa san seenutti ganaan isa gidda jeen sa'uud jechuun cimaa jechuma innummaanu yoo sa'uudan adaba keessa ol korutti ganaa dirqamu jechuudha gaara jaannam keessa jiru jira kan irra ol bahaa jaaniituma yeroo hunda asii isaan itti ajajan ol bahuu yaala ol bahuu danda'u innahu fakkara jeen